Kembar, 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 kembar. Dorong, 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 dorong. Dorong. Minta kembar, minta. Kembar. Dorong, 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 dorong. Op, op. Tenang, tenang. Iyo. Bisa. Beta kalah. Iyo, su 2-0. Oh. Sini, sini, sini. Anu. Ya, sini, sini saja. Nanti baru babak pertama. Ya, yang kedua. Iya, Abang. 2-0, Abang kalah. Abang. Dona di atas. Nae di atas, nae di atas. Abang. Sini, sini, kenapa? Baru itu masih kalas 4 SD. Yang nomor 10 itu. Iya, betul, masih kacil. Tapi dia maeng gaga, men. Kembar nih, nomor 5 deng nomor 10. 5 deng berapa? Oh, 10 itu, e. Kembar. Yang kaka nomor 5 tuh. Yang kaka nomor 10. Satu back, satu striker. Sandiri, sandiri. Ajar, gitu. Ajar. Kembar dorong, kembar dorong, kembar dorong. Kas tinggal dia di blakang, kembar dorong. Ya. Lagi, lagi, lagi kembar. Ose punya sana. Ya. Depa, depa, depa begini. Lari ke kiri, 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 kiri. Jadi kanan tarus. Kiri, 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 ya. Dorong. Depa. Dia tagal wasit, tagal wasit. Tagal wasit, tagal wasit. Fikar, kas tinggal Kembar ambil, kas tinggal Kembar ambil. Kembar naik, Kembar. Dia pung skill bola di atas rata-rata orang itu. Dia bagus. Dia pung skill bola di atas rata-rata. Kelas 4 SD itu. Enam gol. Tendangan sa paling kuat. Dia su lima gol. Tendangan paling kuat tuh. Main pertama tiga gol, ini su dua gol. Tendangan terarah betul-betul. Dia ambil pojok sa beda. Yang tadi pagi menang 4-1 toh? 4-0. 4-0? Iya. Lawan ini. Dong pung bapa yang sana, yang pake baju Jerman sana tu. Yang mana, Om? Ah, sana. Yang pake baju Jerman sana, yang dudu di samping parampuang kacil di situ. Hitam itu? Iya. Oh. Slamet mana? Slamet. Oh. Anak-anak sama. Jam terbang su tinggi, bara. Iya. Tinggal diasah tarus to, bagus. Potensi paling bagus. Skill jua sadap lai. Yang biking bagus dong dua kembar itu. Iya, biking hidup dong dalam lapangan itu. Kembar free, kembar, kembar, free, free, seng ada lawan. Dia lari di gawang itu. Itu. Dia kan sudah lari di gawang itu, toh. Dia lari gol. Mata gawang ini. SD mana, Om? Dong ini SD 63. 63, ya? Balik. Balik. Bagus dia. Main bola su dewasa. Gol. Untungnya pelanggaran. Ya, seng apa-apa, masih main dua kali lai. Sini. Sini sana, berdiri sini. Dia mau lempar jauh dia. Ya. Kayak pertama kan. Iya. Jauh. Lewat. Lewat. Apa? Lewat sini, jangan lewat tengah, lewat sini. Itu? Ambil lai. Gol. Itu cari peluang situ tuh. Oh, dia lewat tarus, selesai. Dia lewat tarus itu, dia lewat. Aduh. Habis. Lari ka kiri. Lupa, jangan malas, bantu. Jauh, angkat, angkat. Alin. Tikar, tikar, naik. Kembar. Bale, bale, Repa, bale, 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 bale. Bale barang, bale barang, bale barang, nae bola, nae bola. Bale barang, bale barang. Jang tamang, tamang, eh. Jang tamang, bale barang. Pegang satu, pegang satu, satu orang, satu. Fikar. Satu ini, betul, pegang, pegang. Lia bola, lia bola, lia bola. Buang, Kembar. Buang. Lia bola, lia bola. Ah, potong. Bale, Depa. Jogging, jogging, jogging. Jogging.